بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа ан-Надавис яздина قصص النبيين, пайхамаршийн дийцарш аьлла жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. ثالثا, кхоозлагӀниг, سفينة نوح, Нухь-пайхамарий хӀордкема, عليه السلام. بعد آدم, Адамал тӀаьхьа, Адам дӀаваьллачул тӀаьхьа. بارك الله في ذرية آدم, АллахӀа беркат динера Адаман зуьрретехь, Адаман тӀаьхьенехь. فكان فيها رجال كثير ونساء. Цундела Адаман тӀаьхьенах дуккха а стегарий а бара, дуккха а зударий а бара. وانتشرت ذرية آدم, Адамий зуррият доккха хилира, وكثرت, алсам а делира. فلو رجع آدم ورأى أولاده, Адам юха хӀокху дуьнен чу а ваьккхина, цунна цуьнан бераш гайтича, لما عرفه, бевзар бацара цунна уьш. ولو قيل له, Адаме аьлча, юха хӀокху дуьнен чу а валийна: هذه ذريتك يا آدم, хӀай Адам, хьан тӀаьхье ю-кх хӀара аьлла, لتعجب كثيرا, чӀогӀа цецвер вара иза. وقال, цо эр дара: سبحان الله аьлла. هؤلاء كلهم أولادي, ва уьш дерриш а сан бераш ду ткъа, هذه كلها ذريتي, и дерриг а сан зуьррет ду ткъа, аьлла. وكانت لذرية آدم قرى كثيرة, Адамий тӀаьхьений дуккха а ярташ хилла. وبنوا بيوتا كثيرة, цара дукхе а дукха цӀийнош а доьгӀна. وكانوا يحرثون الأرض, латтанаш а охура цара, ويزرعون, латтанаш дӀа а дуьйра цара, ويعيشون, баха а бахара уьш. وكان الناس على دين أبيهم آدم, берриге нах шайн ден Адамий дин лелош бара. يعبدون الله, берриг нах АллахӀан Ӏибадат деш бара, ولا يشركون به شيئا, цуьнца цхьа а хӀума накъост ца лоруш, и воцчунна цхьанне Ӏибадат ца деш. وكان الناس أمة واحدة, берриг нах цхьа уммат хилла лаьтташ бара. أبوهم آدم, шайн да Адам волуш, وربهم الله, шайн Дела АллахӀ волуш. ШозлагӀа дакъа. حسد الشيطان, шайтӀан хьагӀ. ولكن كيف يرضى إبليس, иблис реза муха хир ду, وذريته بهذا, Адамий зуррият оцу хьолехь долуш? Иблисо иштта йийр ма ю ойла: ألا يزال الناس يعبدون الله, ва нах хӀинца а цхьана АллахӀан Ӏибадат деш бу ткъа? ألا يزال الناس أمة واحدة لا يختلفون, нах цхьа уммат хилла Ӏаш бу ткъа, къийса а ца луш, вовшашца бекъабелла а боцуш? إن ذلك لا يكون, хӀан-хӀа, хила йиш йолуш хӀума дац и, إن ذلك لا يكون, дита йиш йолуш хӀума дац и иштта. هل يدخل ذرية آدم الجنة, хӀа, Адамий тӀаьхье ялсамане а яхана, ويدخل إبليس وذريته النار, иблис а цуьнан тӀаьхье жоьжахате гӀур ду ткъа? إن ذلك لا يكون, хӀан-хӀа, иштта хила йиш йолуш дац и. إن ذلك لا يكون, хин доцург ду иза. إنه لم يسجد لآدم, иза иблисо Адаман сужуд ца дар бахьана долуш, فطرده الله ولعنه, АллахӀа эккха а дина, неӀалт элира цунна. И болх лелла хилча, ألا ينتقم من بني آدم, Адаман тӀаьхьенера чӀир эца ца хеташ, и муха Ӏийр ду, فيدخل معه النار, юха уьш шеца жоьжахати чу а буьгуш? لا بد أن يكون ذلك, и кхочушдаза дер дац. لا بد أن يكون ذلك, и кхочушдаза дер дац. فكرة الشيطان, шайтӀан ойла. ХӀинца адам галдаккха долуш ду шайтӀа. Ойла еш ду и хӀинца, Адаман тӀаьхье гал муха яккхур яра ша. ورأى الشيطان, шайтӀано ойла йира, أن يدعو الناس إلى عبادة الأصنام, нах жӀаршна Ӏибадат даре кхайкха. فيدخلوا النار, тӀаккха уьш жоьжахати чу бахийта. ولا يدخلوا الجنة أبدا, ялсамани чу ца бахийтархьама. Ялсамани чу ца бахийта. وكان الشيطان يعرف, шайтӀан хууш дара, أن الله لا يغفر الشرك, АллахӀо ширкан гечдеш доций. ШайтӀан хууш дара, ويغفر كل شيء إذا أراد, шена лиъча, муьлхха а хӀуманна АллахӀ гечдеш дуй ширк доцчунна. فأراد الشيطان, тӀаккха шайтӀан Ӏалашо хилира-кх, шайтӀан лиира-кх, أن يدعوهم إلى الشرك, Дала гечдеш доцу ширке и нах кхайкха, فلا يدخلوا الجنة أبدا, ялсамани боьду агӀо царна ца йисийта. ولكن كيف الطريق إلى ذلك, хӀун дан деза и хилийта тӀаккха? والناس يعبدون الله, нах АллахӀан Ӏибадат деш ма буй. إنه لو ذهب إلى الناس وقال لهم, цо дагӀа а дахана нахе аьлча: اعبدوا الأصنام, жӀаршна Ӏибадат де, ولا تعبدوا الله, АллахӀан Ӏибадат ма де аьлла аьлча, لشتمه الناس, наха цунна дов дийр ду, наха и човха а дийр ду, наха и емал дийр ду, وضربه, наха цунна еттар ю. قالوا, наха эр ду тӀаккха: معاذ الله, АллахӀ лардойла-кх тхо оцу балхах. أنشرك بربنا, тхайн Делаца накъост Вийр вара ткъа оха? أنعبد الأصنام, жӀаршна Ӏибадат дийр дара ткъа оха? إنك لشيطان رجيم, хьо Дала шен къинхетамах даьккхина эккхийна шайтӀа ду хьо. إنك لشيطان خبيث, боьха шайтӀа ду хьо, аьлла, эр дара наха, да деана цо прямой дуьхьал жӀаршна Ӏибадат де аьлла нахе аьлча. ДоьалгӀа дакъа: حيلة الشيطان, шайтӀан хӀила. Оцу ша йина йолчу ойлан хӀинца а хӀила кечдеш ду иза. حيلة الشيطان, шайтӀан хӀила. ولكن الشيطان وجد بابا, делахь а шайтӀан цхьа неӀ карийра, يدخل منه إلى رؤوس الناس, оцу неӀарехула оцу нехан кортош чу дала. كان رجال يخافون الله, оцу заман чохь цхьа нах бара. ويعبدونه ليلا ونهارا, оцу заман чохь хилла болу и нах дийнахь-буьйсанна АллахӀан Ӏибадат деш бара. ويذكرونه ذكرا كثيرا, дукхе-дукха АллахӀ хьехош бара. وكانوا يحبون الله, и нах АллахӀ дукха везаш нах бара. وكان الله يحبهم, АллахӀ вара уьш дукха безаш. ويستجيب لهم, цара доӀа дича, церан доӀанна жоп лора АллахӀа. ТӀаккха хӀун хилира? وكان الناس يحبونهم, оцу заман чохь хилла болчу нахана дукха безара и дика нах. ويعظمونهم, оцу заман чохь хиллачу наха чӀогӀа лоруш бара и нах, яъни АллахӀах кхоьруш берш, дийнахь-буьйсанна цунна Ӏибадат деш берш, и дукха хьехош болу нах бац, цара доӀа дича АллахӀа жоп луш бу, и нах дукха безара нахана. وكان الشيطان يعرف ذلك جيدا, шайтӀанна дукха дика хаьара иза. ШайтӀанна девзаш дара и хӀума. وقد مات هؤلاء, уьш бала а белла, وانتقلوا إلى رحمة الله, АллахӀан къинхетаме дӀабирзина бара. И дика нах беллера. ذهب الشيطان إلى الناس, тӀаккха шайтӀано хӀун дира, нахана юккъе а дахана, وذكر هؤلاء الرجال, и дика нах царна дагаэхийта доладелира иза. وقال, шайтӀано элира цаьрга: كيف كان فيكم فلان وفلان وفلان؟ Муха вара ткъа шуна юккъехь хьенех а, минех а, хӀара а, иза а бохуш? قالوا, наха жоп лора: سبحان الله, رجال الله, АллахӀан динан нах бара-кх уьш, وأولياؤه, АллахӀан гергара нах бара-кх уьш, АллахӀан эвлаяаш бара-кх уьш. أولئك إذا دعوا أجابهم, оцу наха доӀа дича АллахӀа жоп лора-кх доӀанна, وإذا سألوا أعطاهم, цара цхьаъ дехча, цара дехнарг ла а лора-кх АллахӀа. Иштта нах бара-кх уьш. ШайтӀа гой хьуна шен болх беш ду. ПхоьалгӀа дакъа. صور الصالحين, дикачу нехан суьрташ. قال الشيطان, тӀаккха шайтӀано хаьттира нахе: فكيف حزنكم عليهم؟ Маццал чӀогӀа сагатта ду шу царна? Мел гӀайгӀа ю шу царна? قالوا, наха жоп делира: شديد, ма чӀогӀа ду хьуна сагатта ло-кх тхо царна, ма чӀогӀа гӀайгӀане ду-кх тхо царна. قال, шайтӀано элира: وكيف اشتياقكم إليهم؟ Мел сатуьйсу аша цаьрга? Мел чӀогӀа сатуьйсуш ду со цаьрга? قالوا, наха элира: عظيم, чӀогӀа сатуьйсуш ду, чӀогӀа сатуьйсуш ду со цаьрга. قال, шайтӀано элира тӀаккха: ولماذا لا تنظرون إليهم كل يوم؟ ТӀаккха хӀора дийнахь хӀунда ца хьоьжу шу оцу дикачу нахе? ХӀора дийнахь хӀунда ца хьоьжу шу цаьрга? قالوا, наха элира: وكيف السبيل إلى ذلك وقد ماتوا؟ Тхуна муха гур бу уьш хӀора дийнахь уьш белла хилча? قال, шайтӀано элира: اعملوا لهم صورا, церан суьрташ дахке, وانظروا إليها كل صباح, хӀора дийнахь церан суьрташка хьовсийша. وأعجب الناس برأي إبليس. Нах чӀогӀа баккхий бира оцу иблисан ойланах. وأعجب الناس برأي إبليس. Нах чӀогӀа реза хилира оцу иблисан ойланна. وصوروا الصالحين. Оцу дикачу нехан сурташ дехкира цара. وكانوا ينظرون إلى هذه الصور كل يوم. ХӀора дийнахь а хьоьжуш, оцу суьрташка хьежа буьйлабелира уьш. وإذا رأوها, и суьрташ гича, ذكروا أولئك الصالحين. И дика нах дагаэхара царна. Дика нах дагабахкар нислора церан. ВорхӀалгӀа дакъа. من الصور إلى التماثيل. Суьрташ тӀера эсчарташ тӀе бохуш бу цара уьш. Тимсал хӀун ю хьуна аьлча, тӀулгах ахка а ахкаш йина йолу хӀума ю, я дечках ахка а ахкаш йина йолу хӀума ю. Суварш, уьш дехкина суьрташ ду, хӀинца оцу суьрташ тӀера ахка а ахкаш тӀулгах и дика нах бечу тӀе бохуш бу цара уьш. من الصور إلى التماثيل. Церан суьрташ тӀера тӀулгех, дечкех церан кепаш йохуш тӀе бохуш бу цара уьш. وانتقلوا من الصور إلى التماثيل. Оцу суьрташ тӀера тӀулгех, дечкех церан эсчарташ деш тӀе бевлира уьш. وعملوا للصالحين تماثيل كثيرة. Цул тӀаьхьа оцу дикачу нехан дуккха а тамасилаш йира цара. ТӀулгех, дечкех памятникаш олу вай, эсалш олу вай, уьш йира цара. ووضعوها في بيوتهم, и тамасилаш охьаехкира цара шайн хӀусамашка а, وفي مساجدهم, шаьш Ӏибадат деш йолчу меттигашка а. وكانوا يعبدون الله, ХӀетахь цхьана АллахӀан Ӏибадат деш бара уьш, لا يشركون به شيئا, цуьнца цхьа а хӀума накъост ца луш. وكانوا يعرفون, хаьаш дара царна, أن هذه تماثيل للصالحين, и шаьш дӀахӀиттийна йолу тамасилаш, уьш дикачу нехан юй, дикачу нехан кепаш юй, суьрташ дуй, памятникаш юй хаьара царна. Хаьара царна, وأن هذه حجارة, шаьш дӀахӀиттийнарш тӀулгаш дуй, لا تنفعهم ولا تضرهم, я шайна бан пайда а боцуш, я даза а доцуш, ولا ترزقهم, я шайна рицкъ далар карахь доцуш, ولكنهم كانوا يتبركون بها, делахь а цара деш хилларг, цаьргара я цаьргахула беркат лехар-кх цара, ويعظمونها, уьш езйора-кх цара, لأنها تماثيل للصالحين, уьш дикачу нехан суьрташ долу дела. وكثرت هذه التماثيل فيهم, и тамасилаш, дикачу нехан дина и суьртийн кепаш алсам йойлира царна юккъехь, وكثر تعظيمها, уьш езъяр совделира. وإذا مات فيهم رجل صالح, цул тӀаьхьа царна юккъе цхьа дика стаг велчи, عملوا له تمثالا, катуххе, цуьнан цӀарах, тӀулгах кеп йоккхе, цуьнан сурт дой, وسموه باسمه, оцу стеган цӀе тиллара цара оцу тимсалан. ВорхӀазлагӀниг, من التماثيل إلى الأصنام. Оцу дикачу нехан тӀулгех йина йолу кепаш юй церан суьртехь, оцу тӀера жӀаршна Ӏибадат дан тӀе богӀуш бу уьш хӀинца. Тамасилаш тӀера жӀаршна Ӏибадат деш тӀе бовлар. ومضى هؤلاء, вай лакхахь дийцина долу хӀума лелийнарш дуьнен чуьра дӀабевлира. ورأى الأولاد آباءهم. Церан берашна шайн дай гуш бара, يتبركون بها, оцу хӀумашкара беркат лоьхуш. ورأوا آباءهم, шайн дай гира церан берашна, يعظمونها تعظيما شديدا, и дикачу нехан суьрташ, церан суьртехь, тӀулгах, дечигах йина йолу кепаш езъеш а, уьш лоруш а. وكانوا يرونهم, берашна гуш бара шайн дай, يقبلون هذه التماثيل, оцу тӀулгех йина йолчу хӀуманашна берташ дохуш, ويلمسونها, царех хьекхалуш, царех куьйгаш хьоькхуш, ويدعون عندها, цунна уллехь Деле доӀанаш деш. وكانوا يرونهم, берашна гуш бара шайн дай, يخفضون رؤوسهم, шайн кортош царна охьатеӀош, ويركعون عندها, царна юххехь рукуӀе оьхуш. فزاد الأبناء على الآباء, тӀаккха оцу бераша, церан тӀаьхьено шайн дайша лелийначул кхин а совдаьккхира, кхин а тӀетуьйхира. وصاروا يسجدون لها, оцу туьппуьлгашна, тӀулгех йинчу хӀуманашна сужудаш дан буьйлабелира уьш. وصاروا يسألونها, цаьрга шайга деха буьйлабелира уьш. ويذبحون لها, церан дуьхьа сагӀина дийнаташна арш хьекха а буьйлабелира уьш. وهكذا صارت هذه الأصنام آلهة. Цу кепара делий хилла дӀахӀиттира и жӀарш. وصار الناس يعبدونها, оцу жӀаршна Ӏибадат дан буьйлабелира нах, كما كانوا يعبدون الله من قبل, хьалха АллахӀана ма-дарра. وكثرت هذه الآلهة فيهم, и делий царна юккъехь совбевлира, алсамбевлира. هذا ود, цхьаъ Вад олуш дела вара, وذاك سواع, важа СуваӀ олуш верг вара, وهذا يغوث, кхин цхьаъ вара ЯгӀус олуш, وذاك يعوق, ЯӀукъ вара, وهذا نسر, Наср олуш верг вара. Вад, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср бохуш цӀераш текина делий бара церан. БорхӀалгӀа дакъа: غضب الله, АллахӀан оьгӀазло. وغضب الله على الناس غضبا شديدا. АллахӀ чӀогӀа оьгӀазвахара нахана. ولعنهم, АллахӀа неӀалт элира царна. ولماذا لا يغضب الله على الناس؟ АллахӀ муха ца воьду нахана оьгӀаз? ولا يلعنهم, АллахӀа неӀалт муха ца олу нахана? ألهذا خلقهم, оцу хӀуманна кхоьллина бара ткъа цо уьш? ألهذا يرزقهم, цаьрга и хӀума леладайталуш дара цо царна рицкъ? يمشون على أرض الله. АллахӀан лаьтта тӀехула лелаш бу уьш, ويكفرون بالله. Оцу АллахӀаца керстаналла деш бу уьш. ويأكلون رزق الله. АллахӀа шайна делла рицкъ дууш бу уьш. ويشركون بالله. АллахӀаца накъостий лоьцуш бу уьш. Ӏибадат АллахӀ воцчунна деш бу уьш. إن هذا لظلم عظيم. Иза-м баккъала а доккха зулам ду. إن هذا لظلم عظيم. Иза-м баккъала а доккха зулам ду. غضب الله على الناس. АллахӀ оьгӀазвахара нахана. وحبس المطر عنهم. ДогӀучуьра догӀа а сацийра цо царна. وضيق عليهم. وحبس المطر عليهم. Ца доуьйтуш догӀа а сацийра цо царна. وضيق عليهم. Хало а, гатто а, къоьлла а яийтира цо цаьрга. وقل الحرث. КӀезиг делира кхаш, ялтан лело мегаш долу латтанаш а. وقل النسل. ТӀаьхьенаш дебар кӀезиг делира. وقل الحرث. Латтанаш леладар, оцу лаьттах ялта хьаладалар кӀезиг делира. وقل النسل. ТӀаьхьенаш кӀезиг делира. ТӀаьхьенаш дебар кӀезиг делира. ولكن الناس ما عقلوا. ХӀетте а нах хьекъалчу ца баьхкира. ولكن الناس ما تابوا. ХӀетте а наха тоба ца дира. ИссазлагӀниг: الرسول, элча. Элча вахийтар. وأراد الله أن يرسل إليهم رجلا منهم. Цул тӀаьхьа АллахӀана лиира цаьрга элча вина стаг вахийта. يكلمهم, цаьрга вистхила а, وينصح لهم, царна хьехам бан а. إن الله لا يكلم واحدا واحدا, хӀунда аьлча АллахӀа хӀоранга шега-шега ма ца до къамел. إن الله لا يخاطب كل أحد, АллахӀа хӀора стаге шега-шега вист ма ца хуьлу, يقول له, цуьнга ала а олуш: افعل كذا, ахь хӀара де, افعل كذا, иштта хӀара де а бохуш. إن الملوك لا يكلمون واحدا واحدا. Дуьнен чохь болу паччахьаш ма ца до хӀора стаге шега-шега къамел. إن الملوك لا يذهبون إلى كل أحد يقولون له. Паччахьаш ма ца леладо, хӀоранна тӀе а боьлхуш, цуьнга олуш: افعل كذا، افعل كذا, хӀара де, важа де бохуш. والملوك بشر كالبشر. Ткъа паччахьаш кхидолу адамаш санна адамаш ду-кх. يقدر كل أحد أن يراهم. ХӀоранна а ницкъ бу уьш ган. ويسمع كلامهم. Церан къамел хаза а ницкъ бу, хӀоранна а аьтто бу. ولا يقدر أحد أن يرى الله. Амма цхьаннена а ницкъ бац АллахӀ ган. ويسمع كلامه. АллахӀан къамел хаза а, ويكلمه. АллахӀе къамел дан а ницкъ бац цхьанне. ولا يقدر على ذلك, и дан цхьанне аьтто хир болуш бац, я ницкъ кхочур болуш бац, إلا من أراد الله, АллахӀан лиънарг воцчунна. إذا أراد الله, нагахь санна АллахӀан лаахь, АллахӀа цунна ницкъ лур бу, АллахӀа цуьнга къамел дийр ду. فأراد الله أن يرسل إلى الناس رسولا, тӀаккха АллахӀана нахе элча вахийта лиира, يكلمهم, цаьрга вистхила а, وينصح لهم, царна хьехамаш бан а. ИттазлагӀниг. بشر أم ملك, адам хила деза я малик хила деза? وأراد الله أن يكون هذا الرسول بشرا. И нахе вохуьйтуш волу элча адам хуьлийла лиира АллахӀана. Адамашха цхьа адам хуьлийла лиира. وأن يكون واحدا من الناس, и нахана юккъера цхьаъ хуьлийла лиира цунна. يعرفه الناس, нахана вевзаш волуш. ويفهمون كلامه, нах цуьнан къамелах кхеташ болуш. وإذا كان الرسول ملكا, Дала вахийтина волу элча и малик хилахь, قال الناس, тӀаккха наха эр дара: ما لنا وله, вай хӀун гӀуллакх ду цуьнца? هو ملك, и малик ду, ونحن بشر, вай адамаш ду, аьлла эр дара. نحن نأكل ونشرب, вай хӀума яаза ца долуш нах ду, хӀума малаза ца долуш нах ду, ولنا أهل وذرية, вай доьзалш бу, тӀаьхьенаш ю, فكيف نعبد الله, вай муха дийр ду АллахӀан Ӏибадат, эр дара наха. Яъни, Дала малик даийча, вай адамаш ду, и малик ду аьлла, оцу кепара, и малик тӀелоцур дацара, малик яам юуш дац, вай яам юуш ду, маликка хӀума малуш дац, вай хӀума малуш ду, малики доьзалш, тӀаьхьенаш дац, вай доьзалш бу, тӀаьхьенаш бу, бохуш, инкарло йийр яра цара. وإذا كان الرسول بشرا قال, цаьрга вохуьйтуш верг нахана юккъера цхьа стаг хилча, وإذا كان الرسول بشرا, царна элча вина вохуьйтуш верг нахана юккъера цхьа адам хилча, قال, тӀаккха оцу стеган ала йиш ю: أنا آكل وأشرب, ас яа а юу, аша санна, мала а молу аша санна, ولي أهل وذرية, сан доьзал, тӀаьхье а ю шу санна, وأنا أعبد الله, хӀетте а со АллахӀан Ӏибадат деш ву-кх, цхьана АллахӀан, فلم لا تعبدون الله, аша хӀунда ца до АллахӀан Ӏибадат? وإذا كان الرسول ملكا قال الناس, АллахӀа, سبحانه وتعالى, элча вина цаьрга дахийтинарг малик хиллехьара, цара эр дара: إنك لا تعطش, хьо хьаглуш дац, ولا تجوع, хьо мацлуш дац, وإنك لا تمرض, хьо цомгуш хуьлуш дац, ولا تموت, хьо леш дац, فتعبد الله, тӀаккха хьо АллахӀан Ӏибадат дан дезаш ду, وتذكره دائما, даим хьехош хила дезаш ду. ونحن بشر, ткъа тхо адамаш ду. نعطش ونجوع, хьагло тхо, мацло. ونمرض ونموت, цомгуш хуьлу тхо, дала а ле. فكيف نعبد الله, тӀаккха оха муха дан деза АллахӀан Ӏибадат? ونذكره دائما, даим и хьехош муха Ӏа деза тхо? وإذا كان الرسول بشرا قال, АллахӀа цаьрга элча вина вахийтинарг царна юккъера цхьа стаг хилча, цо эр ду: أنا مثلكم أعطش وأجوع, со шу санна хьаглуш ву, мацлуш ву. وأمرض وأموت, цомгуш хуьлу, валар хир ду сан. وأعبد الله وأذكره, хӀетте а со АллахӀан Ӏибадат деш ву-кх, وأذكره, и хьехош ву. فلماذا لا تعبدون الله, ткъа аша хӀунда ца до цхьана АллахӀан Ӏибадат? ولا تذكرونه, и цхьа АллахӀ хӀунда ца хьехаво аша? فينقطع كلام الناس, оццехь нехан къамел соцур ду. ولا يجدون عذرا, Ӏузур карор яц царна, бахьана а карор дац царна. Шаьш дуьйцург дийца, шайн бахьанаш хьалха тетта, бахьанаш лехьо, агӀо бисур бац царна. نوح الرسول, элча вина вахийтина Нухь, 11-гӀа дакъа ду хӀара. وأراد الله أن يرسل نوحا إلى قومه, АллахӀана Нухь вахийта лиира цуьнан къоме, элча вина. كان في القوم أغنياء, цуьнан къоман юккъехь хьоладай бара, ورؤساء, хьаькамаш бара. ولكن الله اختار نوحا لرسالته, делахь а АллахӀа шен хаамаш нахе дӀакхачо Нухь хаьржира. ولم يختر أحدا منهم, оцу хьоладайшха, хьаькамашха цхьа а цхьаъ ца хаьржира. الله يعلم من يحمل رسالته. АллахӀан дика ма хаьа, шен декхар дӀахьон дерг мила ву. والله يعلم من يحمل أمانته. АллахӀ хууш ма ву, ша тӀедиллина долу аманат дӀахьон дерг мила ву. وكان نوح رجلا صالحا كريما. Нухь чӀогӀа комаьрша дика стаг вара. وكان نوح رجلا عاقلا حليما. КӀеда-мерза, къинхетаме, хьекъале стаг вара Нухь. وكان نوح ناصحا شفيقا. Нухь доггах дог лозуш, доггах къахеташ стаг вара. وكان نوح صادقا أمينا. Нухь тешаме а, нийса стаг вара. اختار الله نوحا لرسالته. Шен хаамаш нахе дӀакхачо Нухь хаьржира АллахӀа. وأوحى إليه, Нухье хӀокху кепара хаам боссийра АллахӀа: أن أنذر قومك, хьайн къоман кхерам буй хоуьйтуш, оцу кхерамах уьш ларбеш хьехам бе. من قبل أن يأتيهم عذاب أليم, цаьрга лазош долу Ӏазап дале хьалха. فقام نوح في قومه يقول للناس. Нухьа шен къома юккъе а ваьлла, нахе ала долийра: إني لكم رسول أمين, шоьга ваийтина тешаме элча ву со. 12-гӀа дакъа. ماذا أجابه القوم؟ Цуьнан къомо хӀун жоп делира цунна? ولما قام نوح في قومه يقول. Нухь шен къома юккъе а вахана, хӀара дешнаш ала волавелча: إني لكم رسول أمين, шоьга ваийтина тешаме элча ву со аьлла. قام بعض الناس يقولون. Цхьаболчу наха ала долийра: متى صار هذا نبيا؟ Маца дуьйна хилла цунах пайхамар? بالأمس كان رجلا منا, селхана вай санна стаг ма вара иза. واليوم يقول أنا رسول الله إليكم, ткъа тахана ша АллахӀа вайга ваийтина элча ву бах цо. وقال أصدقاء نوح, Нухьан доттагӀаша элира: هذا كان يلعب معنا في الصغر, жималлехь вайца ловзуш хилла а ву иза, ويجلس معنا كل يوم, хӀора дийнахь вайца охьахуьйсуш лелла а ву иза, فمتى جاءته النبوة, ткъа маца деана техьа цуьнга пайхамаралла? أليلا أم نهارا, буса деана техьа, я дийнахь деана техьа? وقال الأغنياء والمتكبرون. Хьоладайша а, дозалчаша а элира. Хьоладайша а, кураллашчаша а элира: أما وجد الله أحدا غيره. И воцург кхин цхьа а ца карийнера техьа АллахӀана? أمات الناس كلهم. Ша берриге нах белла бара техьа? أما وجد في القوم إلا فقيرا. ХӀокху къоман юккъехь хӀара къен миска стаг бен ца карийна техьа цунна? وقال الجهال. ЖехӀилчу наха элира: ما هذا إلا بشر مثلكم. Шу санна адам бен дац шуна и. وقالوا, цара элира: ولو شاء الله, АллахӀана лиънехьара, لأنزل ملائكة, маликаш дисор ма дара цо элчанаш дина. ما سمعنا بهذا, кху тайпа хӀума хезна а дац-кх тхуна, في آبائنا الأولين, тхайн дайшлахь а, тхайн дӀабаханчу дайшлахь а ца хезна-кх тхуна хӀокху кепара хӀума дуьйцуш аьлла. وقال بعض الناس, кхиболчу наха элира: إن نوحا يريد أن ينال الرياسة والشرف. Нухь дарже а, хьаькамалле а кхача гӀерташ ву, بهذا الطريق, оцу некъаца. Ша лелош болу оцу некъаца хьаькамалле а, дарже а кхача гӀерташ ву шуна Нухь, элира цхьаболчара. 13-гӀа дакъа. بين نوح وقومه. Нухьаний а, цуьнан къоманний юккъехь хилла къамел. كان الناس يرون, нахана хетара, أن عبادة الأصنام هي الحق, жӀарашна Ӏибадат дар бакъдерг ду аьлла. وأن عبادة الأصنام هي العقل, жӀарашна Ӏибадат дар хьекъал ду аьлла хетара царна. وكانوا يرون, нахана хетара, أن الذي لا يعبد الأصنام, жӀарашна Ӏибадат ца деш верг, هو في ضلالة وسفاهة, и тилар чохь а, сонта, хьекъална кӀезиг адам. وكانوا يرون, царна хетара, أن الذي لا يعبد الأصنام, жӀарашна Ӏибадат ца деш верг вац, هو في ضلالة, тилар чохь а, وسفاهة, сонталлин чохь, хьекъална кӀезиг а хетара царна. وكانوا يقولون, цара алара: قد كان آباؤنا يعبدون الأصنام, вай дайша а дина ду-кх хӀокху жӀарашна Ӏибадаташ. فلماذا لا يعبدها هذا؟ А хӀокхо хӀунда ца до царна Ӏибадат? وكان نوح يرى, ткъа Нухьана хаьара, أن عبادة الأصنام ضلالة, оцу жӀарашна Ӏибадат дар тилар дуй. Нухьана хаьара, оцу жӀарашна Ӏибадат дар тилар дуй, وأن عبادة الأصنام سفاهة, цунна хаьара, жӀарашна Ӏибадат дар сонталла юй, хьекъална кӀезиг хилар дуй. وكان نوح يرى, Нухьана хаьара, أن الآباء كانوا في ضلالة وسفاهة, оцу жӀарашна Ӏибадат дина хилла болу дай тилар чохь а, сонталли чохь хиллай. وأن آدم وهو أبو الآباء, ткъа Адам, Дайша шиъ да волуш волу, ما كان يعبد الأصنام, жӀарашна Ӏибадат деш хилла воций хаьара цунна, بل كان يعبد الله, иза цхьана АллахӀан Ӏибадат деш вуй хаьара цунна. Цхьана АллахӀан Ӏибадат деш хилла вуй хаьара цунна. وأن القوم في ضلالة وسفاهة, цунна хаьара, жӀарашна Ӏибадат деш долу къам тилар чохь, сонталли чохь дуй. إذ يعبدون الحجارة, цара Ӏибадат дарна оцу тӀулгашна, ولا يعبدون الله الذي خلقهم, шаьш кхоьллина волчу АллахӀна а ца деш. قام نوح في القوم يقول بأعلى صوته, шен къоман юккъехь хьала а гӀаьттина, аз айдеш Нухьа элира: يا قوم, хӀай сан къам, اعبدوا الله, АллахӀан дейша Ӏибадат, ما لكم من إله غيره, и воцург кхин вац шуна шун Дела, إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم, инзаре доккхучу дийнахь шуна Ӏазап хиларна кхоьру-кх со. قال الملأ من قومه, цуьнан къоман юккъера цхьана тобано элира тӀаккха: إنا لنراك في ضلال مبين, тхуна гуш ву хьо билггалчу тилар чохь, билггалчу тилар чохь гуш ву-кх тхуна хьо. قال, Нухьа элира: يا قوم, хӀай сан къам, ليس بي ضلالة, со тиларехь вац шуна, ولكني رسول من رب العالمين, муххал а Ӏаламийн Дала ваийтина элча ву шуна со. أبلغكم رسالات ربي, сайн Делан хаамаш шоьга дӀакхачош ву шуна со. وأنصح لكم, шун даггара хьехар деш верг ву шуна со. وأعلم من الله ما لا تعلمون, АллахӀера шуна ца хуург хаьа шуна суна. ДейтталгӀа дакъа. اتبعك الأرذلون. Хьуна тӀаьхьабаьзнарш пекъарш бу. Хьуна тӀаьхьахӀиттинарш пекъарш бу. واجتهد نوح كثيرا. Нухьа дуккха къахьийгира, أن يؤمن قومه, шен къоме ийман диллийта а, ويعبدوا الله, цаьрга АллахӀан Ӏибадат дайта а, ويتركوا الأصنام, цаьрга жӀарш Ӏадйитийта а. ولكن ما آمن بنوح, делахь а, Нухье ийман ца диллира, إلا بعض الأفراد من قومه, цуьнан къоман юккъера кӀеззигчу наха а бен. ما آمن به, цуьнца ийман ца диллира, إلا بعض الأفراد, кӀеззигчу наха а бен, الذين يعملون بأيديهم, шайн куьйгашца болх беш рицкъ доккхуш хилла болу, ويأكلون الحلال, деккъа хьаналниг бен даа а ца дууш хилла болу. أما الأغنياء من قومه, ткъа цуьнан къоман юккъера хьоладайшах, таронаш йолчарех дерг вай аьлчи, فقد منعهم كبرهم, церан куралло юхатуьйхира уьш, أن يطيعوا نوحا, Нухьан муьтӀахь хиларх. وشغلتهم أموالهم وأولادهم, церан хиллачу бахамаша а, церан хиллачу доьзалша а юкъарабехира уьш, дӀахьовзийра уьш, أن يفكروا في الآخرة, эхартан ойла ярх. وكانوا يقولون, цара олуш дара: نحن أشراف, тхо элий ду, وهؤلاء أراذل, ткъа уьш а пекъарш бу, лахара нах бу, гӀийла нах бу, декъаза нах бу. ولما دعاهم نوح إلى الله قالوا, ткъа Нухьа уьш АллахӀ цхьаъ варе кхайкхинчу хенахь цара элира: قالوا أنؤمن لك, цара элира: ва, хьоьга ийман диллур ду ткъа оха, хьох тешар ду тхо, واتبعك الأرذلون, уггаре а декъаза, гӀийла, тиша нах бу хьуна тӀаьхьахӀиттинарш аьлла. وطلبوا من نوح, Нухьера дийхира цара, أن يطرد هؤلاء المساكين, шена гонах болу, иман диллина болу миска нах дӀалелхабар. Уьш дӀачовхабар дийхира цара Нухье. ولكن نوحا أبى وقال, амма цара аьлларг тӀе ца дуьтуш, Нухьас элира: وما أنا بطارد المؤمنين, ас лелхор бац муъманаш. وما أنا بطارد المؤمنين, муъманах лелхор бац ас аьлла. إن بابي ليس باب ملك, сан неӀ паччахьийн неӀ санна неӀ яц. إن أنا إلا نذير مبين, шу лардеш волу хьехамча бен вац со. وكان نوح يعرف, Нухьана хаьара, أن هؤلاء المساكين مؤمنون مخلصون, и миска нах даггара иман диллина муъманаш буй. Нухьана хаьара, وأن الله يغضب, АллахӀ шена оьгӀаз гӀур вуй, إذا طرد هؤلاء المساكين, и миска нах ша лелхийча. وإذا لا ينصره أحد, ша уьш лелхабахь, АллахӀ шена оьгӀаз водахь, шена цхьаммо гӀо дийр доций хаьара цунна. فقال نوح, тӀаккха Нухьа элира: ويا قوم, хӀай сан къам, من ينصرني من الله, со кӀелхьара хьан воккхур ву АллахӀах, إن طردتم, нагахь ас уьш дӀакъахкабахь, нагахь ас уьш дӀалелхабахь. 15-гӀа дакъа. 15-гӀа дакъа. حجة الأغنياء. Хьоладайша далош хилла долу бахьана. Хьоладайша далош хилла долу тоьшалла. Хьоладайшийн бух. وقال الأغنياء, хьоладайша элира: الذي يدعو إليه نوح ليس بحق. Нухьо вай шена тӀекхойкхуш долу хӀума нийса хӀума а дац, وليس بخير, я и дика хӀума а дац. لماذا, хӀунда? Хаттар хӀоттадо цара, хӀунда? لأننا جربنا, хӀунда аьлча оха зийна ду-кх, тхуна гучудаьллачу хӀуманах ду, أنا نحن السابقون, хьалха хуьлуш дерш тхаьш хилар, في كل خير, муьлхха а дикачу балхехь. Муьлхха а дикачу балхехь хьалха хуьлуш дерш шаьш хилар шаьш зийна хӀума ду-кх. لنا كل طيب من الطعام, тамехь мел долуш долу дуу хӀума оха дууш ду. ولنا كل جميل من اللباس, хаза мел долу тӀедухар тхуна тӀехь ду. والناس في كل شيء لنا تبع, нах массо а хӀуманна тӀехь тхуна тӀехь бозуш бу. وإنا رأينا أن الخير لا يخطئنا, тхуна гина ду-кх и дика хӀума тхайх тӀех ца долуш хилар, ولا يجاوزنا في المدينة, хӀокху Мединатахь и тхайга догӀуш хилар, тхайла тӀехдаьлла кхечанхьа доьшуш ца хилар. فلو كان هذا الدين خيرا, цо дуьйцуш долу и дин, и дика дин делахьарий, цуьнгахь дика болх белахьарий, لأتانا, тхоьга деана хир дара иза, قبل هؤلاء المساكين, оцу мискачу нахе кхачале хьалха. لو كان خيرا ما سبقونا إليه. И дика хӀума хиллехьарий, тхол хьалха и тӀелацарца цуьнга хьалхе йоккхур яцара цара. 12-гӀа дакъа: دعوة نوح, Нухьан кхайкхам. ودعا نوح قومه. Нухь даӀват деш вара шен къоман. واجتهد في النصيحة, хьехарш дарна тӀехь къахьоьгуш вара. قال نوح, элира: يا قوم, хӀай сан къам, ليس بي ضلالة, со тиларехь вац шуна, ولكني رسول من رب العالمين, Ӏаламийн Дала ваийтина элча ву шуна ша. أبلغكم رسالات ربي, шоьга дӀакхачош ву шуна ша сайн Делера хаамаш а, وأنصح لكم, шуна даггах дика лууш хьехарш деш верг ву шуна ша, وأعلم من الله ما لا تعلمون, АллахӀера шуна ца хуург хаьа шуна шена. وكان الله حبس عنهم المطر, АллахӀа ца доуьйтуш, догӀа а сацийнера царна. وغضب عليهم, АллахӀ оьгӀаз а ваханера церан. وقل الحرث, кхаш дацара кхин тӀедовлуш. وقل النسل, тӀаьхьенаш дебар кӀезгделлера. فقال نوح, тӀаккха Нухьа элира: يا قوم, хӀай сан къам, إن آمنتم, аша ийман диллича, رضي عنكم الله, шуна АллахӀ реза а хир вара, وزال هذا العذاب, шуна тӀера хӀара Ӏазап дӀа а айлур дара, шуна тӀера хӀара бала юха а кхетар бара. وأرسل عليكم الأمطار, цо шуна догӀанаш дохкуьйтур дара, وبارك لكم في الرزق والأولاد, рицкъанехь а, берашкахь а цо беркат дийр дара шуна. ودعا نوح قومه إلى الله. Нухьо шен къам кхайкхира АллахӀ цхьаъ варе. وقال لهم, Нухьа элира цаьрга: ألا تعرفون الله, АллахӀ ца вевза шуна? هذه آيات الله حولكم. Шуна гонаха дерш хӀорш АллахӀан аяташ, АллахӀан хиларан билгалонаш яй. ألا تنظرون إليها, цаьрга хӀунда ца хьовсу шу? ألا تنظرون إلى السماء والأرض, ца хьовсу шу стигалане, латтане? ألا تنظرون إلى الشمس والقمر, ца хьовсу шу малхе, батте? من خلق السماوات, мила ву ткъа стигланаш кхоьллинарг? وجعل القمر فيهن نورا, оцу стигланашкахь нуьран бутт дӀахӀоттийнарг мила ву? وجعل الشمس سراجا, и малх къуьдабина дӀахӀоттийнарг мила ву? ومن خلقكم, шу кхоьллинарг мила ву? وجعل لكم الأرض بساطا, латта шуна мотт бинарг мила ву? ولكن قوم نوح لم يعقلوا. Амма Нухьан къам хьекъал чу ца деара. ولكن قوم نوح لم يؤمنوا. Амма Нухьан къомо ийман ца диллира. بل إذا دعاهم نوح إلى الله. Муххал а Нухьо шаьш АллахӀ цхьаъ варе кхайкхича, جعلوا أصابعهم في آذانهم. Шайн пӀелгаш шайн лирга дохкара цара. وكيف يفهم من لا يسمع؟ Кхета муха кхетар ву хезаш воцург? وكيف يسمع من لا يريد أن يسمع؟ Хаза а муха хезар ду хаза лууш воцчунна? 17-гӀа дакъа: دعاء نوح, Нухьо дина хилла долу доӀа. واجتهد نوح كثيرا, дукха къахьийгира Нухьо, وبقي يدعو قومه زمنا طويلا, дукха еха заманашкахь шен къам Дела цхьаъ варе кхойкхуш лаьттира иза. مكث نوح في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما. 1000 шарахь, цу тӀера 50 шо дӀадаьккхичхьана, Дела цхьаъ варе шен къам кхойкхуш лаьттира и. مكث نوح في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما. Нухь шен къоман юккъехь Ӏийра 950 шарахь, يدعوهم إلى الله, уьш АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш. ولكن قوم نوح لم يؤمنوا. Амма Нухьан къомо ийман ца диллира. ولم يتركوا عبادة الأصنام, жӀаршна Ӏибадат дар ца дитира цара, ولم يرجعوا إلى الله, АллахӀе юха ца бирзира уьш. فإلى متى ينتظر نوح, тӀаккха Нухь маццул Ӏан веза цаьрга хьоьжуш? إلى متى يرى فساد الأرض, маццул Ӏан веза и лаьтта тӀехь болу бохамаш гуш? إلى متى يرى الحجارة تعبد, маццул Ӏан веза и шайна Ӏибадат деш долу и тӀулгаш гуш? إلى متى يرى الناس يأكلون رزق الله, маццул Ӏан веза и АллахӀан рицкъ дууш нах гуш, ويعبدون غيره, амма Ӏибадат АллахӀ воцчунна а деш? إلى متى يرى الناس, нах гуш маццул Ӏан веза и, يأكلون رزق الله, АллахӀан рицкъ дууш, ويعبدون غيره, амма и воцчунна Ӏибадат деш? لماذا لا يغضب نوح؟ Нухьан хӀунда яц оьгӀазваха бакъо? إنه صبر صبرا لم يصبر أحد مثله. Са ма диттина цо, цо санна цхьаммо ца диттинчу кепара. 1000 سنة إلا 50 عاما. 950 шарахь са ма диттина цо. الله أكبر، الله أكبر. وقد أوحى الله إلى نوح, тӀаккха АллахӀа хаам бира Нухье: أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. ХӀокхул хьалха ийман диллинчара бен, кхин цхьаммо ийман диллур долуш дац хьуна хьан къоман юккъера. وقال قوم نوح, Нухьан къомо элира, لما دعاهم نوح مرة أخرى, Нухьа юха а шаьш АллахӀ цхьаъ варе кхайкхича: يا نوح, хӀай Нухь, قد جادلتنا, тхоьца къийсамаш латтийна ахь, فأكثرت جدالنا, вехха тхоьца къийсамаш латтош хьан вогӀуш ву хьо, дукхе-дукха къийсамаш латтийна ахь тхоьца. فأتنا بما تعدنا, хӀета айхьа тхуна кхерамаш туьйсуш дерг хьан тӀедаийтахьа тхуна, إن كنت من الصادقين, нагахь хьо бакълуьйш велахь. وغضب نوح لله, оццехь АллахӀан дуьхьа оьгӀазвахара Нухь. ويئس من هؤلاء, оцу наха ийман диллург хиларх дог диллира цо. وقال, тӀаккха элира Нухьа: اللهم, я АллахӀ, لا تترك على الأرض أحدا من الكافرين, лаьтта тӀехь цхьаьллиг цхьа керста ма вита ахь аьлла. Ша мел волу керста хӀаллаквай дӀаваккха ахь аьлла. 17-гӀа дакъа, السفينة, хӀордкема. وأجاب الله دعوة نوح, АллахӀо жоп делира Нухьо динчу доӀанна. وأراد أن يغرق قومه, АллахӀана лиира Нухьан къам хи буха дахийта. ولكن الله يريد كذلك, иштта АллахӀана лиира, أن ينجو نوح والمؤمنون, Нухь а, муъминех а хи буха ца боьлхуш кӀелхьарбовлийла а. فأمر نوحا, тӀаккха АллахӀа Нухье омра дина, أن يصنع سفينة كبيرة, доккха хӀордкема де аьлла. وبدأ نوح يصنع سفينة كبيرة, Нухь дӀаволавелира доккха хӀордкема дан. ورآه قومه في هذا الشغل, и болх беш цуьнан къоманна гора иза. فوجدوه شغلا, беш белхаш карийра царна Нухьо, وصاروا يسخرون منه, амма уьш кхардара цунах. ما هذا يا نوح, хӀара хӀун ю ахь ешъерг, хӀай Нухь? من متى صرت نجارا, хьох маца хилла дечиг пхьар? أما كنا نقول, оха хьоьга олуш дацара, لا تجلس, охьа ма хийшахь, إلى هؤلاء الأراذل, оцу лахарчу нахаца, оцу къечу нахаца, оцу мискачу нахаца. ولكنك ما سمعت كلامنا, делахь ла ца дуьйгӀира ахь тхан къамеле. وجلست إلى النجار والحدادين, охьахийшира хьо дечиг пхьерашца, аьчка пхьерашца, فصرت نجارا, цундела дечиг пхьар хилла хьох. وأين تمشي هذه السفينة يا نوح؟ ХӀай Нухь, хӀара ахь деш долу хӀордкема мича даха дезаш ду дан? إن أمرك كله عجبا, عجب, ма тамашийна хуьлу-кх ахь мел деш долу хӀума а. أتمشي هذه في الرمل؟ ХӀокху гӀамарш тӀехула дӀадаха дезаш ма дац хӀара? أم تصعد الجبل, я лома тӀе хьаладала дезаш ду хӀара? Кхин даха меттиг ма яц хьуна, лома тӀе ца далахь, я гӀамарш тӀехула дӀа ца додахь. البحر من هنا بعيد جدا, хӀорд кхузара дӀа дукха генахь ма бу. Ахь лелорг хӀун ду? هل يحملها الجن, жинаш хьала а айдина дӀахьур долуш дац хьан хӀара хӀорд тӀе? أم تجرها الثيران, я терчашца текхош дӀадуьгур долуш ду ахь? وكان نوح يسمع كل ذلك ويصبر, ткъа Нухь и дерриг хаза а хезаш, са детташ вара. وقد سمع أشد من هذا فصبر, хӀунда аьлча цул халаниг, цул чӀогӀаниг хезча а са диттинера цо. ولكنه كان يقول لهم أحيانا, делахь а, и къамелаш шега дечу хенахь цкъацкъа алара цо цаьрга: إن تسخروا منا, шу тхоьх кхардахь а, فإنا نسخر منكم, тхо шух а кхаьрдар ду шуна, كما تسخرون, шу ма кхардадара тхоьх. 29-гӀа дакъа. الطوفان, хи тӀедалар, хӀорд батӀар, хи далар. وجاء وعد الله, АллахӀа тоьхна йолу хан тӀекхечира. فالعياذ بالله, АллахӀа лардойла вай. أمطرت السماء, стигала хи охьаделхо йолаелира. وأمطرت وأمطرت وأمطرت, охьаделхийра цо и, охьаделхийра цо и, охьаделхийра цо иза. حتى كأن السماء منخلة, догӀа охьаоьхуш дара, и стигала цецболуш санна, لا تمسك ماء, хи ца сацош. Цацийна чу доьттуш хи муха соцу? ونبع الماء. Лаьтта бухалара а хьаладала доладелира хи. وسال, охьахьадда доладелира тӀаккха хи, حتى أحاط بالناس من كل جانب, массо а агӀор нахана голоцуш. وأوحى الله إلى نوح, оццехь Дала хаам бира Нухье: خذ معك من آمن بك من قومك وأهلك. Хьайца хӀордкеман тӀе хьалабаха хьайн къомах ийман диллинарш а, хьайн доьзалах ийман диллинарш а. وأوحى الله إلى نوح, АллахӀа хаам бира Нухье, أن يأخذ معه من كل حيوان وطائر زوجا. Массо а дийнатах, массо а олхазарх шишша тайпа хӀордкеман тӀе хьаладаккха аьлла, ذكرا وأنثى, боьршаниг, тениг. ХӀунда аьлча, لأن الطوفان عام, долуш долу хи массо а меттехь дер долуш ду. لا ينجو منه إنسان, цунах кӀелхьардер долуш дац цхьа а адам, ولا حيوان, я цхьа а дийнат. وكذلك فعل نوح, Дала шега ма-аллара кхочушдира Нухьо. وكان معه في السفينة من آمن به من قومه, шеца оцу хӀордкеман тӀе хьалабехира цо шен къомах ийман диллинарш. ومن كل حيوان وطائر زوج, хӀора дийнатах, хӀора олхазарах шишша тайпа хьала а даьккхира цо. وسارت السفينة تجري بهم, уьш тӀехь болуш, дӀалела доладелира хӀордкема, في موج كالجبال, лаьмнаш санна йолчу тулгӀенаш юккъехула. وارتقى القوم كل مكان عال, тӀаккха Нухьин къам лекха меттиг йолйолчу хьаладелира. وكل ربوة, массо а айъелла йолйолчу метте хьалабевлира уьш, يفرون من عذاب الله, АллахӀан Ӏазапах уьдуш. ولكن لا ملجأ من الله إلا إليه, амма АллахӀах кӀелхьарволийла яц, АллахӀе верзар бен. ТкъолгӀа дакъа, ابن نوح, Нухьин кӀант. وكان لنوح ابن, Нухьин цхьа кӀант вара, كان مع الكافرين, оцу керста нахаца цхьаьна ийман диллаза. ورأى نوح ابنه في الطوفان. Оцу даьллачу хин юккъехь Нухьана шен кӀант гира. فقال, Нухьа элира: يا بني اركب معنا, хӀай сан кӀант, тӀехаахь тхоьца хӀордкеман, ولا تكن مع الكافرين, керстанашца ма висахь. قال, кӀанта элира: سآوي إلى جبل, лома тӀе хьалавер ву со, يعصمني من الماء, цо ларвийр ву со оцу хих, цо кӀелхьарвоккхур ву со оцу хих. قال, Нухьа элира: لا عاصم اليوم من أمر الله, тахана АллахӀан лаамах цхьа а кӀелхьарвер волуш вац хьуна, إلا من رحم, нагахь цо къинхетам ца бахь. وحال بينهما الموج, цаьршинна юккъе оццехь волна а еана, тулгӀе а еана, цо вовшахваьккхира и шиъ. فكان من المغرقين, хи буха а вахара цуьнан кӀант. Цуьнан кӀант хи буха баханчарех хилира. وحزن نوح على ابنه, оцу шен кӀантана гӀайгӀане хилира тӀаккха Нухь. وكيف لا يحزن وهو ابنه, и муха хир вац гӀайгӀане, цуьнан кӀант ма ву иза. وأراد أن ينجو ابنه من النار يوم القيامة, къематдийнахь шен кӀант жоьжахатин цӀергах кӀелхьарвала лууш ма вара иза, إذ لم ينج من الماء أمس, селхана хих и кӀелхьар ца валавеллехь. إن النار أشد من الماء, хинал чӀогӀа ма ю жоьжахатин цӀе. وإن عذاب الآخرة أشق, эхартара Ӏазап кхин а хала ма ду. أما وعده الله, тӀаккха АллахӀа ваӀда яцара цунна йина, أنه ينجي أهله, цуьнан ахӀл ша кӀелхьарбоккхур бу аьлла. بلى, дера яра, إن وعد الله حق, АллахӀан ваӀда кхочуш хуьлуш ма ю. فأراد أن يشفع لابنه عند الله, тӀаккха шен кӀантана хьокъехь АллахӀе доӀа дан лиира цунна. Шен кӀант ма вара иза, шен доьзал ахь кӀелхьарбоккхур бу ма аьллера аьлла. 21-гӀа дакъа. ليس من أهلك, хьан доьзалах вац хьуна иза, элира Дала. ونادى نوح ربه, Нухьо доӀа дира шен Деле, Нухьо кхайкхира шен Деле. فقال, цо элира: رب, хӀай сан Дела, إن ابني من أهلي, и сан кӀант сан ахӀлунах ма ву, وإن وعدك الحق, ахь йина йолу ваӀда бакъ ма ю, وأنت أحكم الحاكمين, хьо хьикматечех уггаре а хьикматениг ма ву. ولكن الله لا ينظر إلى الأنساب, делахь а АллахӀ хьоьжуш вац тайпанашка, тукхамашка, بل ينظر إلى الأعمال, АллахӀ Ӏамалшка хьоьжуш ву. والله لا يقبل الشفاعة في المشركين, мушрик нах кӀелхьарбаха бохуш деш долу шафаӀат доӀанаш АллахӀа къобалдеш дац. وليس المشرك من أهل النبي, мушрик стаг пайхамарийн ахӀлунах вац, وإن كان ابنه, и цуьнан кӀант велахь а. فنبه الله نوحا على ذلك وقال, оцу тӀехь само еш, АллахӀа элира Нухье: يا نوح, хӀай Нухь, إنه ليس من أهلك, хьан доьзалах вац хьуна и, إنه عمل غير صالح, иза вон гӀуллакх ду хьуна. فلا تسألني ما ليس لك به علم, хьайна ца хуург Ма дехалахь соьга. إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Ас кхайкхам бо-кх хьоьга, хьо жехӀилчарех ца хилийтархьама. وتنبه نوح, оццехь кхийтира Нухь. Само хилира цунах Нухьан, وتاب إلى الله وقال, АллахӀе тоба а дина, Нухь элира: رب, хӀай сан Дела, إني أعوذ بك, хьоьца ларло-кх со, أن أسألك, айса хьоьга дехарх, ما ليس لي به علم, ما ليس لي به علم, сайна ца хуург. وإلا تغفر لي وترحمني, нагахь ахь суна геч ца дахь, ахь соьх къинхетам ца бахь, أكن من الخاسرين, дакъазбевллачарех хир ву-кх со. 22-гӀа дакъа. بعد الطوفان, хи даьллачул тӀаьхьа. ولما كان ما أراده الله, АллахӀана лиънарг кхочуш хила даьлча, وغرق الكفار, керстанах берриге хи буха а бахана хӀаллакьхила бевлча, أمسكت السماء, стигалара охьаоьхуш долу догӀа сецира, وغار الماء, хи латтано дӀахуда а долийра. واستوت السفينة على جبل الجودي. Цул тӀаьхьа Нухь бусулба нах тӀехь болуш долу хӀордкема Аль-Джуди олуш болчу лома тӀехь сецира. وقيل بعدا للقوم الظالمين. Дайна дӀадолийла-кх, тӀепаза дойла-кх зуламе къам, элира. وقيل, мохь туьйхира тӀаккха: يا نوح, хӀай Нухь, اهبط بسلام, охьавосса хьо маршонца. Охьавосса хьо маршонца. وهبط نوح, Нухь охьавоьссира, وأصحاب السفينة, хӀордкеман тӀехь берш охьабиссира, يمشون على البر بسلام, маршонца лаьтта тӀехула дӀа а буьйлалуш. وهلك الكفار من قوم نوح, Нухь къомах болу керстанах хӀаллакьхилира. فما بكت عليهم السماء والأرض, церан хьокъехь елха ца йилхира я стигал, я лаьтта. وبارك الله في ذرية نوح, Нухьан тӀаьхьенах АллахӀа беркат дира. فانتشرت في الأرض, цуьнан тӀаьхье лаьттахь яржа а яьржира, وملأت الأرض, цара латта дуза а дуьзира. وكان فيها أمم, церан тӀаьхьенах къаьмнаш а девлира, وكان فيها أنبياء وملوك, цуьнан тӀаьхьенах пайхамарш, паччахьаш а бевлира. سلام على نوح في العالمين, маршо ю-кх Нухьан Ӏаламашлахь, маршо ю-кх Нухьан Ӏаламашлахь. Оцу тӀехь чекхдолу Нухьан дийцар. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.